Horas madihita saluhutna, huria nani haholongan di bagasan Tuhatta Yesus Kristus, hami parhaladu HKBP Kebayoran Baru Pasahaton, selamat hari Minggu ma di hamuna saluhutna, amanami, inanami, do suderuas nama dohoti permingguan di bagasan Manogoton. Terlumubi ma diakaruas nama dohoti melalui live streaming di bagas nabe manang di dia pe maringanan. Goarni minggu ta sadarion ima minggu pasapul pituhon dung Trinitatis dohot topik haporsiaon na paluahon. Adorang setapuka parmingguatta di bagasan Manogoton tapahoho marohatta martangiang mahita. Amin. Atong tapukama parmingguatta di bagasan Manogoton tapasonang marohata tapuji matuhatta maredde mahita sian buku edde nomor 14 mamuka sian ayat sada 1 ayat 3. Rimah hita jongjong marhite-hite goarni debata ama dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus dohot goarni tondi parbadia natumo palangi dohot tanoon amin. Kristus Yesus do naung gabe habistaran sian debata tuhita gabe hati goran dohot habadiaon dohot haluaon. Haleluya. Martangiang mahita, ale Tuhan debata pargogo na satu dosan, hodo silehon apul-apul tu akana marsak roha, hodo silehon gogo tu akana gale, asima roham, tata ma akana marsak roha,
dohot akana hona pangujunan. Sai tata ma hoi nasida, jala palua nasida sian hagogotani. Asapatar di ida nasida, hodo pangurupi, haporuson, dohot pangaramoti, di hagogotan marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Hundul mahamuna. Tapuji matuhatta maredde mahita sian buku edde nomor 250 onom ayat sada doho ayat opat. Yesus patuh Ima sian patik pasapuluhon dohot lapatanna, patik pasapuluhon. Dang jadi haliangan ni roham bagas ni dongammu, dang jadi haliangan ni roham dongan saripe ni dongammu. Manang naposona bawah, manang naposona buru-buru, manang lebuna, manang hodana, manang dia pe ugasan ni dongammu. Dia do lapatan ni i oddo. Ikon dihabiari rohatta debata, jala ikon holong rohatta di ibana. Asa unak hita ulu marakal mangorai ugasan ni dongan jolma dohot ugasan tinadikon ni opuna. Sirupa donasida mangaramoti asa ugasanna. Akup ni i dang jadi bola-bola otta pardihuta ni dongan jolma manang naposona pe siapuat dona sida jala sidas dason madapoton ulaon nabi. Songoni masahatna atong rak mangidogogo mahita tu debata laho mangulahon patikna. Ali Tuhan debata sai parbubui mahami mangulahon nahobar tu patikmi. Amin. Tapuji matuhatta maredde mahita sian buku edde nomor 160 sada ayat sada doho ayat 2.
tapauduk marohatta martangiang mahita. Ale amanami jala di batanami nadi banua gijang pargogo naso hatudusan pardinggan basa doho jala ro di saliling liling na doa sini roham. Sai marpamuati maroham di hajahaton nami jala sai unang beingot akka dosa nami. Ai jot-jot do hami mardosa marado pokko jala jot-jot do husungguli hami rimasmu marhite sien pangalusion nami di hatam. Ale Tuhan Jehovah sai unang paingot-ingot pangalusion nami unang alang asini roham sai urupi mahami ho ale Tuhan di bata hatuaun nami balua hami jala sesa dosa nami alani anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabege mahata baga-baga taringot tu hasesani dosa. Satokid do hutadik kokko alai papungu-pungokku mahomuse marhite-hite aka asini roha godang. Tagan di parpiar ni murukku hutabunihon buhiku satokin maradopokko. Alai marhite-hite dengan basa saliling-lilingna asiakku ho ninna Jehovah si paluaho. Hasangapom ma di debata na digijang. Amen. Hundul mahamuna. Tauduti mu amuse tapuji matuhatta maredde hita sian buku edde nomor 210 ayat sada doho ayat 4. Tangihon mahatani di bata turpuk epistel di hari mingguon imana tarsura di 2 Raja-Raja bindu 5
mamuka sian ayat sada sahatu ayat 14 tajahama marsikas sorin. Ia sina aman partogi ni parangan ni raja sian Ram. Jolma na sangap do ibana di adopan ni tuanna jala marmulia situtu. Ai marhiti sian ibana ditupakon Jehovah hamonangan tu halak Ram. Jala ulu balang na tarbarita do ibana alai puroan. Dungi borhat sahari halak Ram marrokan-rokan marbajoi gabe dibuan nasidama sian tano Israel sada boru-boru na met-met dibahem mai gabe sisuruon ni jolma ni sina aman. Dungi Roma hata na tu soranganna au ni adopan ni panurirang na di Samaria tuaki saena paluaonna do ibana sian purunai. Dungi Roma sina aman pabotohon baritai tutuanna ninama songonon hatani boru-boru nasian tano Israel. Jadi ninna raja sian Ramma atong borhat maho hutongos pesada surat tu raja sian Israel. Dungi borhat ma ibana dibuan huhus 10 talenta perak dohot 6.000 sekel sere dohot 10 salinan pakaian na marha dohoan. Dungi dipasahat masurati tu raja sian Israel songonon dohatana molosahat suraton tuho idama na husuru do manopoto na posokku sina aman asa paluamu ibana siap puruna. Jadi dung dijaha raja sian Israel surati diribahi ma pakaianna huhut didok tung debatama au tarbahen au membunuh dohot panguluhon jolma ubahen marsuru raja itu wahu paluahon bawai sian puruna dibahen i watadda jala ida hamuma na marsisidir do ibana tuau. Alai dung dibege si Elisa halak ni debata naon diribahi raja sian Israel pakaianna disuruh ma suruanna tu rajai mandok tu ibana wasa tumpola ribahanmu pakaianmu waro sian ibana tuau asa tum diboto na adong dosada panulirang di Israel. Jadi Roma sina aman mardongan hodana dohot huretana laos mangulun di jolo pitu ni jabuni si Elisa. Dungi disuruh si Elisa ma suruana mandok tu ibana lao maho mari di pitu hari di bagasan Jordan gabe semua ma sibuk muhian tuho jala ias. Jadi tarima situtuma sina aman mangarutus mardalan huhu didok idama na huripu do ruar ibana mandapoton au jala jongjong huhut majoujo guarni Jehovah di batana huhut jamahononna tanganna tu sahiti laho paluahon au sian purui. Da dumenggan do sungai abana dohot parpar akana di Damaskus sian saluhut aik di Israel dan tarbaenau huroha maridi disi asamalum hilalokku jada masih ulak ma ibana mangarutus mardalan piri-pirion situtu. Dungi Roma jumonok akana posona didok ma madok ibana ale amang tung surah hata nadok-dok didokon panurirangi patu paumu da patu paumu doi lam nuaeng ma dung didok tuho maridi maho asa ias. Jadi tuat maibana jala mangukor di bagasan Jordan itu hali obar tuhatani halak ni debata jadi semua ma sibukna songot sibuk ni sadadat dana gabe yasma. Ido sahatna martua do natumangihon hatani dibata jala na upeopsa. Amin. Tapuji matuhatta marende mahita sian buku edde nomor 504 ayat sada doh ayat tulu.
taha tidak ko maha porsiatai songon nahina tidak ko ni dongata saha porsiaon di sandok portibion rak mahita mandok au porsea di debata Jahoba ido ama pargogo na suatu dosan na tumapalangi dohot tano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba na sasadai imana tidubul ni si Maria nagabe-gabian si Antondi parbadia andorang sohabubuan ido tuhata na tumau na bernit di panguhuman ni silatus nama tetar pajal do ibana di hau binat silang na tuat tu benatoru dung ditanom na mulak mangulu di ari patuluhon nama naik ku surgo lahudul kesamuni di mata Jahoba amanai pargu na satu dosani di sima ibana pai mamulak sukutu tanoon manguhumi halak na mangulu dohok namate au porsea ditondi parbadia jaladong sada huria na badia huria atau pani halak Kristen akan na badia dohok dihasani dosa dohok dihatai na mandok mula mangulu sugut dagni halak nang mate dohok dihauluan na sora suda amin. Udul mahamuna tabegema pujian sian kur ama Maranatha.
Tema Tikting ni Huriatta. Tikting di Huriatta, Minggu Sia Oktober 2022. Parjolo, Guarni Minggu Sadarion, Ima, Minggu Pasaplipituan, Dung Trinitatis, Doho topik, Haporsion na paluhaon. Paduahon, Dakdanak na sorang. Nah di hari Kamis, tanggal 22 September 2022, di pabasa bason tuhatta do sahalak dakdanak bawa tu keluarga ni Amatta, Roy Hendra Sibarani, Inata, Mei Risanti Boru Sirait. Alamat Apartemen Permata Eksekutif, Jalan Raya Pos Pengumben, Kelapa II, Kebun Jeruk, Jakarta Barat, Sektor Godung. Saya di pasu-pasu tuhatta dakdanaki Rap Dohot Natorasna. Patoluhon, Tikting Naing Marbagas. Sada, Tikting Parjolo. Goar, Windra Ruben Hutagalu. Alamat Jalan Anggrek RT 004 garing 00 Sada, Gandaria Utara, Kebayoran Baru, Jakarta Selatan. Huria HKBP Kebayoran Baru, Resort Kebayoran. Anak ni Amatta, Erwin Hutagalung Nahinan. Tubuh ni Inata, Reni Roman Boru Lumban Tobing. Dohot Orwanna, Goar, Yantin Arsita Boru Panjaitan. Alamat Jalan Wagimin nomor 4 Kabanjahe, Sumatera Utara. Huria HKBP Kabanjahe, Resort Kabanjahe. Boru ni Amatta, Johnson Panjaitan Nahinan. Tubuh ni Inata, Ramlah Boru Purba. Pamasu-masuan di hari Sabtu tanggal 22 Oktober 2022 pukul 8 WIB di HKBP Kebayoran Baru, Resort Kebayoran. 2. Tikting Parjolo. Goar, Basani Apanoro Mario Situmorang. Alamat Kompleks Mega Kebun Jeruk, Jalan Regensi Lestari 12 garing Sada garing Blok D 12 garing Sada, Meruya Selatan, Jakarta Barat. Huria HKBP Kebayoran Baru, Resort Kebayoran. Anak ni Amatta, Hotma S. Situmorang. Tubuh ni Inata, Dame Marsinta Boru Pasaribu. Dohot Orwanna, Goar, Claudia Ripka Boru Pasaribu. Alamat Dano Elok Onom, Komplek DKI Sunterjaya 2, Blok B Sia nomor 10 Tolu, RT 0012 garing RW 01 Sada, Sunterjaya, Tanjung Priok, Jakarta Utara. Huria HKBP Ancol Podomoro, Resort Ancol Podomoro. Boru ni Amatta, Pantas Pasaribu. Tubuh ni Inata, Rismauli Boru Siahaan. Pamasu-masuan di hari Sabtu tanggal 22 Oktober pukul siawib di HKBP Ancol Podomoro, Resort Ancol Podomoro. Sai di pasu-pasu tuhattama sakap parbagasoni nasida. Paupaton Pangapulion. Hari Rabu tanggal 12 Oktober 2022 pukul 10 WIB di Patupa Huriatta do Pangapulion tu keluarga Nyonya M. Sudiharti Panjaitan Boru Simanjuntak Sian Sektor Sion. Maringanan di Serbaguna HKBP Kebayoran Baru. Sude Ruasni Huriatta Sektor Sion Songon Parhado Asaro Mandohotisa.
Palimahon, Pakkobasion ni Pandita. Sadarion Minggu sia Oktober 2022 amang Pendeta Luhut Simbolon makobasi di HKBP Tridharma. Paonomhon pasahat pelian tujolo. Sada hombar tu surat sian distrik Walu DKI Jakarta tanggal 4 Oktober 2022 taringot tu pasahat pelian khusus tu jolo lau mangurupi korban gempa na di Tapanuli Utara dohot sekitarna. Sialani i pasahat pelian tu jolo dohita songon tu fakta tu korban bencanai. Mardomu tusi kantong persembahan sada A, sada B, dohot namar boho tu STT HKBP dohot Sikola Pandita di Patupa Andorang Sojamita. 2. Hari Minggu tanggal 16 Oktober 2022 dung Sipul Jamita pasahat pelian tu jolo dohita laut tu pakta tu gareja HKBP Harapan Indah Resort Palmarum Pejuang Distrik Sapusia Bekasi. Mardomu tusi kantong persembahan sada A, sada B, dohot 2 di Patupa Andorang Sojamita. Jalan Namar Jamita di Parmingguan Bahasa Indonesia pukul 10.30 WIB Ima Pandita Sian HKBP Harapan Indah Bekasi. Papituhon pertanyaan ucapan syukur sektor Sauduran. Sadarion Minggu sia Oktober 2022 pukul 16 WIB sektor Sauduran Patupahon pertanyaan ucapan syukur ima nama pardomuan tu ulang tahun ni amang Sintua Bincar Marpaung maringanan di bagas ni keluarga Sintua Bincar Marpaung Inang Borusitorus Jalan Cibulan Pitu nomor 20 RT 07/06 Kelurahan Petogokan Kecamatan Kebayoran Baru Jakarta Selatan. Nani ulohoni amang Pendeta Luhut Simbolon. Pawaluhon latihan paduan suara remaja SMP SMA. Sadarion Minggu tanggal sia Oktober 2022 dung Sipul Parmingguan Remaja di Patupado latihan paduan suara remaja SMP SMA Pinangido Tusude Remaja asa mandohoti latihani. Pasiahon Parheheon NHKBP Kebayoran Baru. Sadarion Minggu sia Oktober 2022 di Parmingguan Bahasa Indonesia pukul 10.00 WIB di Patupa Huriatado Parheheon NHKBP Kebayoran Baru. Jala Siparsi dohot donasida marhobas. Jala dung Sipul Tikting mandok hata donasida taringot tu parheheoni. Pasapuluhon Dewan Marturia. Sadarion Minggu sia Oktober 2022 pukul 12 sahatrodi pukul 14 WIB Dewan Marturia Seksi Musik HKBP Kebayoran Baru mangotang sudei dirihen kor makatai taringot tu jadwal kor maringanan di ruang konsistori Pinangido tu sudei dirihen kor HKBP Kebayoran Baru asa mandohot tisa. Pasapul sadahon selamat ulang tahun Ari Hatu Tubuh dohot ulang tahun Ari Parbagason. Parhalado dohot ruas ni Huriata pasahaton selamat ulang tahun Hari Hatu Tubuh dohot selamat ulang tahun Ari Parbagason. Tusude ruas ni Huria
na tubuh manang marbagas di tanggal sia sahatro di tanggal 15 Oktober. Saitu hatama nama masu-masu. Molotung adong ruas ni huriata nasotar surat dope guarna di tikting na ulang tahun ni di Papua matu ganup sintua di sektorna manang tu sekretariat. Pasaplu 2 hon. Akka tikting nasoni jahon hombar tu tikting cetak sadarion dengan mata jaha. Songonima sahat ni tikting di huriata di bagasan minggu sadarion. Taingot bema manangyak koni tujolo ni tuhatta. Nuai pinasahat matu Dewan Kononia jala diuditi sian Ketua Parheon NHKBP lau pasauton hata sambutan taringot tu Parheoni NHKBPI. Horas, Shalom Amanginang dan semua saudara yang terkasih dalam Yesus Kristus. Perkenalkan, nama saya Nesto Nababan, mewakili Panitia Parheheon Naposo Bulung HKBP Kebaran Baru di tahun ini, tahun 2022. Pertama-tama saya ingin mengucapkan terima kasih atas kesempatan yang diberikan kepada saya untuk dapat mandong hata mengenai Parheheon. Jadi untuk tema Parheheon Naposo di tahun ini kami mengambil topik yaitu redemption. Redemption adalah singkatan dari Reviving and Empowering Our Generation. Kenapa tema ini dipilih? Ini karena kami melihat dalam komunitas Naposo Bulung, mungkin karena COVID, pandemi, hal-hal yang kami tidak bisa kontrol sepenuhnya, keaktifan dan keinginan untuk anak-anak muda di gereja untuk melayani sedikit menurun. Dan alhasil suatu lingkungan Naposo yang dulu saya terbiasa di mana sangat ramai dan sangat ceria, sangat semangat lah untuk melayani, saya tidak melihatnya lagi di saat saya kembali untuk gereja di HKBP Kebaran Baru. Namun saya sangat berbahagia dan bersukacita karena di acara puncak Parheheon hari ini saya melihat bahwa semangat dan rasa kekeluargaan dari para pemuda di gereja ini sudah bertumbuh dan bangkit, yang semoga saya bisa melihat semua wajah-wajahnya nanti di saat kebaktian puncak di jam 4 sore nanti. Jadi puji Tuhan sudah ada beberapa hal yang kami laksanakan untuk Parheheon ini. Kami ada latihan band rutin yang sudah dimulai dari bulan September di tanggal 17 dan juga latihan paduan suara, di mana paduan suara itu akan bernyanyi di saat kami kebaktian sore. Selain itu kami juga mengadakan acara yang bernama Redemption Talks. Redemption Talks ini adalah suatu acara yang kami laksanakan di Serbaguna A, di mana ada pembawaan firman serta sharing-sharing dari abang kakak Naposo yang sudah berkeluarga sekarang ya. Dan mereka berbagi cerita mengenai pengalaman hidup mereka di saat masih umur seperti saya ya. Dan juga memberikan wejangan bagaimana cara bisa menjadi seseorang di masa depan, bagaimana bisa mencari tempat. Jadi itu lumayan berguna untuk kami sebagai anak muda. Selain itu saya yakin Amang Inang juga mungkin dari waktu minggu lalu atau 2 minggu lalu melihat para pemuda dan Naposo ada bernyanyi dan juga jual-jualan makanan, itu juga dalam rangkaian acara Parheheon. Karena dari pengalaman kami belajar bahwa dengan bernyanyi bareng, dengan bekerja sama bareng, contohnya bahkan jualan makanan seperti itu ya,
kami bisa lebih bonding, bahasa formalnya mungkin kami bisa lebih dekat, lebih mengenal satu sama lain, dan itu bisa mendorong kawan-kawan untuk melayani. Kami sangat berterima kasih atas dukungan dari Amang Pendeta dan Amang dari Inang Parhalado dari HKBP Kebaran Baru. Begitu juga seluruh jemaat, terlebih khusus Abang Kakak dan teman-teman Napo Sebulung dalam melaksanakan kegiatan ini. Di sini kami juga mohon maaf apabila ada kekurangan dan apabila ada kesalahan dalam setiap kegiatan dan pelaksanaan Parheon NHKBP kali ini. Kami berharap kita NHKBP, terlebih untuk Abang Kakak dan teman-teman yang masih belum sempat bergabung dalam kegiatan ini, di waktu yang akan datang kita bisa bersama-sama bergabung untuk belajar akan firman Tuhan, melayani, dan melakukan kegiatan-kegiatan untuk memuji dan memuliakan nama Tuhan. Kami sangat berharap dukungan dari semua orang tua kami, terlebih doa agar kami Napo Sebulung HKBP Kebaran Baru kedepannya semakin aktif dan bisa terlibat dalam setiap pelayanan untuk hormat dan kemuliaan Tuhan. Mungkin sekian dari saya. Shalom, terima kasih. Horas. Horas madihita salutna, amanami do inanami do Napo Sebulung, au jongjong dison mewakili Dewan Koinonia. Parjolo mandok meliate ita tu debata lahi pasita saditikion imam menginguton paminggota do di perayaan Napo Sebulung, Parheon Napo Sebulung. Yang kami hormati Amang Pandita nami, yang kami kasih Akadongan Parhalado, yang kami cintai adik-adik Napo Sebulung Dotita Sude. Kepada adik-adik Naposo, selamat merayakan Parheon Napo Sebulung. Parheon asal kata dalam ehe bangkit. Bangkit bangun dari kemenangan. Kemenangan dari kegagalan, keputusasaan, atau keterpurukan, bangkit dan menjadi Naposo yang beriman, yang kuat. Pada saat ini kami menyampaikan ada dua hal, yaitu penilaian kami dan harapan kami. Penilaian kami adalah Napo Sebulung pada saat ini sudah on the track, sudah pada jalurnya. Banyak kegiatan yang diikuti, dan kebanggaan kita juga pada beberapa bulan yang lampau Naposo dapat menjuarai kejuaraan paduan suara dan kita mendapatkan piala. Dan indeksnya adalah penilaian kami juga pada saat ini adalah kebaktian sore sudah mencapai 120 jemaat yang hadir. 90% adalah Naposo kita atau Naposo yang hadir pada saat di ibadah sore hari. Dan harapan kami Naposo Sebulung kita dapat meningkat dalam kuantitas maupun kualitas. Tuhitape Amang dot Dainang dot Opung yang mempunyai anak masih remaja yang menuju dewasa atau sudah dewasa, sudah Naposo, kiranya mengikuti punguan Naposo itu. Kepada adik-adikku, sebelum kita mendengar nanti firman Tuhan yang akan disampaikan Amang Pandita di Lukas, kami mau menyampaikan seperti Amang adalah sintua kepada adik-adikku adalah di Pemazmur 90 ayat 12. Dikatakan di situ, ajarlah kami menghitung hari-hari kami sedemikian hingga kami beroleh hati yang bijaksana. Kepada adik-adikku yang mungkin dalam studi atau perkuliahan belum selesai kuliahnya, Tuhan akan mengajarkan kalian dan akan menyelesaikan perkuliahan kalian atau studi kalian. Ataupun yang belum mendapatkan pekerjaan,
Tuhan akan mengajarkan kalian, akan mendapatkan pekerjaannya. Juga yang mendapatkan pekerjaan tapi mendapatkan hambatan, kiranya Tuhan memberkati kalian. Juga adik-adikku yang mungkin melihat temannya sudah menggandeng atau digandeng pasangannya, Tuhan akan mengajarkannya dan memberkati kalian. Akhir kata kepada adik-adikku, Pareon ini masukkan di hati kalian, sanubari kalian, bangkitlah. Jadilah pemuda Batak, pemuda Batak yang keren, yang beriman, yang melayani, siap melayani dimanapun untuk kegiatan gereja kita maupun kegiatan kalian. Tetap semangat dan bangkit. Imahata sianami Dewan, saya dipasu-pasu Tuhata Mahita Sude. Horas. Tauduti mamuse Maredde Mahita sian buku Edde nomor 452 ayat sada 1 ayat tolu Uhut tapapu pilihan sada A, sada B, dohot pilihan tu STT HKBP doho Sikola Padita.
Dameni debatana sumurung sian saluhut naroha. Ima mengaramoti ati-ati doh pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hatani debata berita nauli di bagasan perminggota sadarion. Imana tersurat di Lukas 10 Mamuka Mesian ayat 10 sada, sahat rodi ayat 10 sia, takasma tape hutihud di bagasa rohata. 10 halak nahuliton. Ujo mardalan ibana dopak Jerusalem, dibolus ma siat tonga-tonga ni luat Samaria dohot Galilea. Lahobongot tu sadahuta pajupang maibana dohot 10 halak nahuliton na jongjong maddaw-daw di pagugo nasida maswara nasida akanin nama Jesus Guru asimaruham dihami. Jadi ninaibana ma marnidasa lau mahamu patuduhod dirimu na tuak kamalim. Jadi dinalawi nasida gabi yasma nasida. Alai mulak dosa halak sian nasida dung diida naung gabe malumi bana. Di pagogo maswara memuji debata. Di patukap do dirina tujolo ni Jesus madok mauliate jala halak Samaria dui alaini na Jesus mamangalusi da 10 nasida naung gabe ias di dia do nasianari dangadong jupak kape naolo mulak pasangapon debata dukon ni halak dagangon laos nin nama madu ibana hehe maho lahoma hapor seaon mido palua hoko hapor seaon mido palua hoko huriana hinaholongan itu hatta Yesus Kristus boido tabayakon halak nama sahid huliton songo dia ma pakai lalana doh nguluna. Parjolo ngamar sahid ibana, na paduahon ikut tardur ibana siak keluarga. Halak namar sahid cenderung perlu mendapatkan perhatian. Ido benamura-mura muruk. Pangarimason namar sahid saihira naso di parohahon saihira naso wargabi bana jala butuh perhatian yang luar biasa. HP nasehaton na mengawa ibana dohonom ma tikimudum namar sahiti yula nasehaton ulon na hehe namar sahiton paturion na namar sahiton ido benda jut nasehat na merawat namar sahiti gabi iba namar sahid karena dia melupakan dirinya gabi so di parohahon ibana do hahipasonna ala ikon pul perhatianna tu nama sahid. HPI petonggo berasa dak puas nama sahidi. Apalagi tabadikon ia sahid purwoni masahid nama cai jorbut di hati hai. Sahid na boy menular. Alanido ikon tardur do ibahana sia keluarga. Tardur do ibahana sia masyarakat.
Alani beban mental ni ibana, ngamar sahit ibana, alai ko tarduru. Lengkap ma penderitaan ni. Danga dong nama parohahon, ala dang boy, ala terbatas, sotung bali. Tabayak ko mati ki kopi ti amanginang. Silakan nakon na pemersahit, berpikir hai bisi malabado naik. Dak kurawat, basotung dia non. Rawat aku, sotung konau ina. Amat tay hona covid, tonggo isolasi iber-iben. Jiwari beko inang lau marawa ibana ni basong lima ni surdukko di dahan na hina. Imana pe mabiyah. Ay ngatok batu iba so nga komorbid iba so to kona iba. Jalan memang pardo luar biasa. Paranoid tadi. Sudah tergoncang pikirata, mentalta, termasuk do spiritualitas tak tergoncang mati. Tuhan ini mah adong di hati hai jumi benabu hita marsau marminggu PHD alai holani dung melandai kopi ti ngagabi tabutong da sejabu yete. Itu persoalan. Apalagi ti kigari jatton ko reservasi ikut julu ben daftar. Laptop bamabir betul maitong anong araw na ina. Habi amar pesta no aing. Bang atong dakarong beda na songot tikin anormal yeti. Mulok penamoding ada ngarok tong be. Ido bana saya hudok tiki bahasa tu gereja mabir kita. Ia tu pesta dang mabir. Ia mangida namoding dang mabir. Ala memang sanksi sosial itu sangat luar biasa menekan kehidupan manusia. Allah ni bo tabayak ko songon dia mapakilalani sa 10 harat na huli tonon. Bohama biar ni rohani jolma sehingga mereka bukan hanya tidak diperdulikan tetapi tarduru siat tonga-tonga ni ngolu di keluarga, siat tonga-tonga ni masyarakat, songonido siat tonga-tonga ni huria. Jala di hati hai dianggap bo ia sahit orima sahit kutukan. Jala di konteks pada Nairobi sudah nasa sahit berhubungan di dosa. Alanido tung macai posuk penderitaan ni nama sahit. Kuriana hinaholongan itu hatta Yesus Kristus di situasi na songonima no aing marsuara berita nauli tu hita do topik hapor siaun na paluao. Na perjulu jauh-jauh si 10 halaki Yesus guru asih maroham dihami. Kasihanilah kami. Kyrie eleison ninna. Bolo, aku gede tadi kiduk jemati. Kyrie eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison. Tuhan kasihani kami. Holani nama. Asini roha nama napinai memena sidar. Ala dangarong na perduli, ala nga terduru, ala ni hola na siniroha, anggo siniroha melampaui segala batas-batas kehidupan, segala batas-batas sekat-sekat yang menyekat kehidupan. Nak pedao na sida, nang boy manconok, ala isyan na daw, guru, Tuhan Yesus, asiroham dihami. HP Tuhan Yesus daholan sedang lewat donasida. Alai totu nunggah ya di BG na 10 halahog guar Yesusi. Ala ni holan di BG ro mamolus Yesus. Memang antara Samaria do Galilea do Pak Jerusalem
di bolus nasida ma luat Samaria do Galilea. Jadi taberek ma kehidupan nasida di si berarti perbatasan nggak bercampur be. Jauh-jauh digogo nasida alani nasida sangat memerlukan belas kasihan nasihat Tuhan Yesus. Alani mula taberek 70 tahun holan lewat Tuhan Yesus di pagogo nasida suarana danga dong sisian naipe dak pola idok unak pola tapi anggo di turpuk nasing unak se pagogo suaram gao terganggu ada yang gon dangau pola holan asirohan bihami holan asinirohan masih pai memon nasida asaboy nasida malum ala memang ido kebutuhan ningolu nasida molodung malum boy mamulak tu keluarga boy maibana mulaulaon boy maibana dang be terikat tua kahala nasi segi sosial na menghancurhon parsaoran ala ni COVID di tikina salpu adong na dirawat di Wisma Atlet, adong na dirawat di rumah sakit. Alay say tonggo mabiar nasida bohado situasi ningoluna holam marngiung-ngiung ibigi ambulans isi manang namatin nati. Tung molo tabering bulanay istri na pe namoding manak suami namoding hola syakat sa dawi daw nate be ako kita ma ngiri ni sahiti paditata parjulo modding ison lasong nido borngini ate kuburate dupi sugut na diagendai kan memang ngiri bada tangaw na buy mameri ate juga erta bayako ni ima na mempengaruhi nang pikiran nasida jala hebat na molok kape sahit na songoni boy do berubah sudiate marpesta hola 50 hala inda boy hidup di si holan jam 2 jam 3 do selesai nak boy do anggo naik ngatong mulak mesti jam walu te basa boy tikiate dak pola be ibae 5-10 be upasai ganu palak madokata anggo naik ngaboy toy masalah meita adu semangat sih do kau mahita inna nama gabi jala horas torinna nama te anggo naik ngatong musai ulak komse anggo ina deba memang budaya te ada te tabudui lalapi bana sadari si alayak kana perkarijo na produktif bope seolah-olah may mana na sobaradet seolah-olah mana sopor di mana keluarga seolah-olah ma paham dohon di mana. Memang beban sosial masyarakat sangat luar biasa mempengaruhi. Hidup bana molo tuwe ada di mana isuka-suka di mana borhat lawati. Ay molo borngin martonggo raja. Law di mana tu si? Hape molo pertanyaan di gereja. Ay subuhi be magpaditabi. Ay subuhi masuk angin bibebe. Ngaborngin ay menyetirpi subuhi bibe na doti. Hape mulu partog guraje saat boido ijaga-jaga do solman di sino ni hebat na muse ulu tok sipata tulangin amate mana si alay ba ma ala sanksi sosial batong golay mana si so nayay tende mana dupe mate behoro tulang ngamin nate hebat ni sanksi sosiali puasa kita lebih takut molo misalnya rohita tua kaulau nadat may biar ay sukunak kadong at tubi banon iluli akaboriba iluli hula-hula ibaina hape molo sa romar minggu Tuhan ta Jesus pe dilului do hamamanginang ay basa lang ko romar minggu nari minggu na Tuhan ido alay
Molo diadat. Ay say sukuni ba no ba? Say luji ba mga lusi? Say songod dia ba? Say kanang bandawi ba? Ido ba nekolawi ba na? Sanksi sosial yang kita lebih takuti. Hape wadong ngolu paton diotan. Tuhatta Jesus pesay duludo hita, mulusoro hita, pajupang do ibana ri minggu nai. Hurian na hinaholongan ni Tuhatta Jesus Kristus, situasi ima na boy berengota di pakilalani sa puluh halak na marsahit kustai. Alani nasida sangat membutuhkan asiniroha. Na paduahon nang beringot tamarhite tupuk taon ima. Alus ni Jesus borado. Dakpolay do ibana roha mutuson. Aso pamalu pamu. Dungi manang ido ibana. Sesuatu harta manang natabas-tabas sadao. Alay do ibana lao mahamu patuduhok dirimu na tuak kamalim. Lao mahamu patuduhok dirim tuak kamalim. At sugari hita songoni amangin ang marsahit. Dungilaw mahita turuba sakit na terhebat, na terkenal, dokter na, perawatan na luar biasa. Alay holan sahat tite jolo di rumah sakiti muda mahok ngamalu poin na. Badon muna. Saya yakin ay rumah sakit harus sonon dulu. Molo taparwahon nakin di bagasan turpo episteli sinaman ibana sandiri nung nga masahi puro nga loja ibana marubat alay aladong na posona borubor pabawon adong go di Samaria na boy pamalupon halak ngi debatanin na lain mana tu si ibu ibara si buan na ijalo surat si raja Aram tu raja ni Samaria. Habis tersinggung raja di Samaria dari pohodo datu awin na. Alay itorodo si Elisa. Dah ngarong go. Suruh me mana tu. Hola disuruh ibana. Ame do si Elisa. Nga. Lama ho. Mari di tu sungai Jordan pitu Helena. Kecewa do si Naaman ni. Allah merasa dia sebagai panglima. Masa seperti itu diperlakukan, kok tidak dihormati, kok tidak dihargai, kok kita tidak disambut dengan meriam, dengan sukacita, sombong benar itu, halak ni debata, holan ni lama maridi, ido bana ibana sendiri songon na alodo Tuhana, ay nasoboy harwaum maridi tu parper tu abana, o tu suge Jordan. Mulai do suge mersehima maridiba dang lepel hubedisi tu abana tu parpar pebodo tu dia peboido kadolo si pata hita namar sahit kita bangga hita ikon rumah sakit na terhebat do dungi bangga mana ibu tora mak pandita ubeton sahali mangalang 25 juta unina irpudo molung 25 juta ngeko gabe itu malumi. Anda yakin gak? Anda yakin gak? Ini perjulu. Itu bagasan dirita. Tung doktor nasongon dia pi, anggo so yakin do ibana, bawa apa ni? Alay holag generik peleuni, anggo persia di mana? Odo Tuhan, kujalu ubet. Perhitianmu mau. Dang nagabe menafikan aka ubat-ubat paten do akan asing. Alay dihapos yaw mido. Jalay do entina. Anggo sa porsiya do ibana. Anggo sa yakin do ibana. Anggo sa pos do rohana. Ay buasa. Lakwate akamantari. Besedakan dukun beranak pelaku do. Ala pos rohana tu sikat.
Ay hola ni bering wigot tiki di sagajaw. Adong isi sahalak mantari. Amat tahun kaliling ko to si mana. Jadi marpespa. Hola naong iberi mana gudang kadadana isi itorsoda amat tahun ipasoy mana pespa naon ipaleo ni mana vitamin C dunia buti bagi mana to kadadana paleo buti. Baju juga tong hola lewat amat tamantarion. Orang sopugin na sudido, marpumpugu sudi huti pespa na ibuti. Orang sopugin na. Je hola marsahe atong akanak ko naon opung siagian torin na do. Mada mantari konido ina. Je hola ni beri mana pibuhi ni mantarion ngamadu betong man dadana. Ay nga memang hola ni di baga saruhana. Angona singeleo dang anongi. Alay hola ni de hola vitamin C do palli bagi mana buti. Si hola berhalian gimana ganu pare. Ay hola marsahit dadanak. Torido to hola opungay do. Jala so ileo do piubat nai ngai ber ngupungay ngamalu mana. Keyakinannya jala idu na taida di bagas at turpukon. Lao mahamu patuduhan dirip tumalim. Tabering proses kesembuhani ipardalanan ido kan? Ipardalanan ido. Berarti di mental laido. Dakolan soal disahit nai alai pos di rohana di haporseon na di Jesus disuruh na sila melapor tumalim alam halim bona mangalehon surat dohot keputusan dia tahir atau masih sakit. Ketubalim bo. Jemolong idok malim anon ngatahir bion ngamalu bion nga. Molo taida ditulung musai dungi ipareso malimima sahit nai ibereng madohot bikorang ngai hina bekas ni baro-baro nai dungi bereng ibana ma ngamalu be baru be legal me ibana boy mamula ibana to tonga-tonga di keluarga do masyarakat so ni taida ison hapo siaon na sida hido ala ni hola didok lao mahamu patiduhon dirimu na tuak kamalim nagino na sida ayah hadu dalan nami lao tu malimi baso tunggan non didok kami na mangaliay so tunggan non disuruh kami isa madok kamu tu sodangin na alay posea na sida di Tuhan Yesus jala taida di bagasat tupukon jala di nalawi na sida gabi iyas mana sida berarti proses perjalanan itu sinamanipe hola didok ay molo tu hape idok parubati ulah honommu dak ulah honommu inna ulah homma ay ngalo jaho na mga duli hamalu mommi maruk ko ribana pitu hali melihat Indonesia dia mandi 7 kali di sungai Jordan pada itu malu hapor siaon na ido iman yang menyelamatkan anggosai di bagasa rohana depe sa ipabuat-buat mana bohado naik tung songo dia maparbalubion di dia manaing baru do segabi bobat di banai ay bolo taber na marsahit olo do danga pala haci sahit nai alai saya morongor gimana ibu tahu do bete hata morongor tahe saya na morongor gimana hola sabtullah tok gauluna alai se hunna morongor gimana bolu las gabe borat sibin las subui te mana uduna ite alai gol imana to dia morto pala baun bari ketika tiba-tiba dia ni balabar mangulai beto malu sadiri dinna malu bukan alai moli pa buat ton ibu ton ni mana gabe do rohana satu rohana sahiti satu pikiran na sahiti betapa borak masahiti alay bohade mana mental lain iduban na mulut aber ngaunggo akka parubat mulut abigi akan marubat na tuluari ibu do paket na lao ibu wisata kan dagga bisay holan na polong ibu do ban na mana rumah sakit yahay be ngai si mana apalagi musiak 2 4 5 10 doan na sa kamari orang-orang nyope angguk nyon batuk nyon hohak nyon ibigi ngatuk tabasahi mana ati alay ala dibuan ayo
Ibu berdel-delani, rekreasi, supaya otaknya juga segar, pikirannya juga segar. Tergai margugui bana, laho maboloko saiti. Napatuluhon naing beringota marite tupuk tahun lima. Hapos yaon, napaluahon, iman yang menyelamatkan. Allah memang posiado na sida di Tuhan Yesus. Lau, dugilay mana? Jala taida di si hapos yaoni, pos nirohadoi dia kasih hirimon, jala pamotoan na totu, taringot tu nasonida. Anggodung go porsiay bana, totu ikodang go feedback nga. Ada timbal balik nga. Tadai na porsiya. Di bagasan tupuk to tabering, siyan na 10 halaki, sa halak go namulak tu Tuhan Yesus. Si halak ngay, nang binotobi, mungkira mabasyukuran na mera ate. Ibu ijowak kadong at tubuna, kahula-hulana, akatulanga, sulira, mabay na kapesta na may. Tapi dia lupa, hola sa halak go. Tuhan Yesus badok, ay da 10 halak kamu nakin, tahe namaksahiti, namadjojowi, namalup sahib purumunay, idiya na siyanay. Bado tutu hamak kabang kainang. Sudedo hitaon, nauk pinamalum ni Tuhan Yesus, nauk pinaluan ni Tuhan Yesus, nauk pinasupaso ni Tuhan Yesus. Mbolo siya 10 halak, hola sa halak gonaro, berarti 10% dia ti. Baru hita ruas di huriat taha KBP keberbaruan, anggo gudang ngirwasta kakana, marsia ratus lubi kakak. Hape saja buah matai inatai taba 2 nakonna. Banga ulala tabay medyo mertulu ribu ruas tahun nate. Molo huberik tikting. Nyan nga lumayan ng amang maronom ratus hita na merminggu ate. Dangaw ngope. Alay nga lubi 10% ate. 70 ribu molo na pulo. Molo 600 ate. Tu dia nasi. Di dia nasida. Atik go. Tong nasida sibuk. Holad dung di jalo pasu-pasui. Ito risakuho soni. Badungi lawi mana. Tu dia mabay sonang gohana. Adong go namulak madok mauliate. Adong go namulak roto Tuhan Yesus adok sa halak. Jalaise sa halakon. Alak Samaria. Basa polek ko benon na iya kay nang kamang. Basa ko dohon na halak Samaria. Na siya halak na berarti na halak Samaria. Halak isi halak Yahudi. Ison halak Samariaon. Ima si 10 marga yang sudah dianggap mereka karena hasil perkawinan campuran nga dianggap besi pelebegon kafir ramaon. Naso manada Tuhanidon, naso perjabar di harjaon di debatabion. Alay sisia halakon yang merasa dirinya orang benar, yang merasa dirinya adalah bangsa pilihan Allah, umat pilihan Allah, kesayangan Allah. Alay dang rona sida. So tunggu Allah berjutu hatta itu hitam. Ileho sudi narikot di ngoluta. Dileho kahipaso do las diroha di pasu-pasu hita. Do sudia kapoparata. Ala tanggap bo asini roha di debata ngoluta alai dakta patuduhon. Dang rohita mangadu pibana. Dang rohita marsoba tu ibana. Dang rohita madok mauliate tu ibana. Jalabuy do gabeneang rohata dia kapasu-pasu na tajalo siya debata. Ala yang gusti sa halakon
halak perdosa, halak Samaria yang dianggap orang kafir yang tidak layak mendapatkan bagian dalam kerajaan surga. Rode ibana madapotot Tuhan Yesus jala marsoba tupak ni Tuhan Yesus jala dipatukap do dirina tujolo ni Yesus madok mau liate halak Samaria nagabijut-jut di gobarhon halak Samaria na dinggan roha bahasa na kalak Yahudi do ate idia do nanang berngot tadi si panadaota didirita didosata dihahurangata diketerbatasata dinaswadong dihadihata isi do hita ro barsobat tu dia bata isi do hita boy padok mau lihat itu dia bata ala yang go berasa dirita dangadong manangaha sude ala ni gogota ala ni pikirata memang layak go hita ala na bangsona pinili ni debata do hita ala daktarida marhite pabahenata Jakobus padok hapor siaoni anggo sobar pabahenan badi do tahya kamakena nama te do hapor siaon iman tanpa perbuatan adalah mati. Jirang boy HP hapor siaoni, ngapor siaoni onalay seholan ni hobol-hobol di bagasan diri niba, dak pinatuduhon, dang niarahon, dak pinatandahon, dak pinabuat o halak nasi. Tadda ni halak na porsia. Nang majalo pasu-pasu dot haluaw na sende bata, tugasta rotu ibana, uduk tu ibana, jala tapatuduhon marhiti sikap dohot perlakutta si ganupari hapor siaon na paluahon ala na adong go hapor siaon na nakpedisuro lao maho lawi bana dangido ibana songo dia manoni ahabadohon nami dangin na alai dibulus si rohana hapor siaon nai dipatuduhon marhiti ketaatan haradeon jalan lao ulu mangulahon na di debata gabi jupang ibana nahinirim dohot nahinasiholan ni rohana hamalumoni molo nang malupita molo nang dihita pasu-pasu ni debata hapor siaw mido na panguluhok ko hapor siaw mido na gabi pasu-pasu diho hapor siaw mido na gabi gugo diho hapor siaw mido na gabi menggerak ko kita lau mangula akasilota asa Bartolomo ni rohani debata. Amin. Martang yang baita. Mauliati mali Tuhan di pasaro hanami tuho. Ala ni dinggan di basam do asini roham. Di pakulingi ho hami marhiti-hiti hatap. Di paingoto hami asa sudi hami manada diri nami. Pardusa do hami. Gudang akasahit nami. Gudang akatihas nami, gudang akapangalahon nami na soh Bartolomo ni roham. Alay diasiho do hami. Dinaro hami mangido asini roham. Dinaro hami mangido hasesan ni dosa nami. Dinaro hami pasahato diri nami ngulu nami. Di jakokodo hami. Jala dilehoko hamalumon di hami hamalumon ni pardagigon nakpartod dion nami alanya si roham saya jari mahami madok mauliati say urupi hami asaradi mangulahod parsurom radi mangulahod paretam ay di bagasan haradion namido jalon nami na hinirim ni rohanami haluaon dohot habalumon nasyako alani pasu-pasu bahatam no kubigi hami asay gogo nami jalatarida marhiti parange si ganupari marhiti akapabahenan nami songot tadda ni halak naong majalo asini roham songot tadda ni halak naong porsea diho
Lasonido di bagas satikyo nali Tuhan. Baru nami tujulum. Huriam ng masyarakat nami na marukil ala ni gempa na masa di Tapanuli di minggu na salku. Tuhan na si Roham, homa na madaoni akan na hatsitan na barsahit. Homa na mga puli akan na marukil na marsitaon. Jala homa li Tuhan, na paluahon na sidas yan hagugutan. Say homa na pasohog gempay. Asaboy sumuang na sida, mula-ulaon, beraktivitas. Di bagasan nido na sida, madjalo akka asiniro ham akapaspasui. Ala ni asiro ham di hami, asiro ham di nasida, pamalum roha nasida, pamalum ng perekonomian nasida. Jala ajari hami asa toktong maroha mauliate, jala roha mi marsob baturo. Laos di bagasan nido, say homa ali Tuhan na mamaso-maso huriam. Sayu kapom roha dohot pikiran nami. Laho mangurupi akadongan nami na mardangol, na marukil na marsitaonon nuay. Jala di marsugut, borhat do naksyan distrikon. Akan nagabi, tim tanggap bencana huriam HKBP. Na di bagasan na dohot ina nami, si Tuariri, si Majuta Buru, si Marbata. Dohot inang Padita Tiomina Rujung. Nang dohot tim tanggap bencana HKBP. Say homa na mamaso-maso na sida. Homa ali Tuhan na mangukap rohani ruasmo. Lau mangurupi na sida. Diak kanabuhi si urupan nami. Say ukapom roha nami. Di bagasan nido patuduhon nami. Akadinggan basa do lasiroha. Pasu-pasum na kujalo hami. Atok sesay hami sedak kadusa nami. Ampuni hami Tuhan. Asa saluhud na hami sehat secara jasmani do rohani. Sa saluhud na lambar sigorgor haporsyaon nami. Laho manguluiho. Marhiti Jesus Kristus Tuhan nami jalo matanyang nami. Amin. Tapuji matuhata. Marhite edetta sa nomor 790 laos pasahat to peliata 70 ima mangurupya kadongata na korban bencana na di Tapanuli. Debata do pagkirimoki di tanulog ng awang-awangi ibanado hapos sakit totong do di ramo pinotaki torang Ibanado naman dongani yo.
Ayat dehom saya ayat sada. Tu debata do pakiri moki di tanolo. Jong bahita salud. Apo sakit tokong do diramoti lakaki torok bebara mana pia debataki do sumari ona kosro haki seorang doa ibana dona mandongania. Tatang Yakob ma piliata ali di batama nami na di banua gijang hodo haruan ni saluhut sileho-leho na dingkan do nasaw di basa na mau diutus upasat hami masyan nan dilehon mi tu hami pilihan nami tuho say jalo may gabi wap na hutus di julub pasu-pasu may jalaramo ti asa operasi kami pilihanon patimbulhon harjaon di tonga-tonga ni huriam do di pertibion buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam tanda hami godang ni sile oleh homi tu hami. Asalam girgir hami mandok mauliate tu ho. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nasana ni leoni Alia manami na di banua gijang, say pinurbadia maguarmu, say Roma harajaonmu, say saud malo maniroham di bonotongaon songon na di banua gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siap hari. Se sama dosa nami songo panesa nami, di dosa ni dongan na mardosa tuhami. Una kami tugiho tu pangunjunan, palua mahami sian pangago. Ayo. Dona puna haraja dorotadu rodi hasa ngopo sadede ulak mahamu di bakasad dami calo hamu ma pasu-pasu siat tuhata di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama ho di sodakot Tuhan de batama bohina tuho jala asima rohana marni daho say di dopakot Tuhan de batama bohina tuho jala di pasarhon madamena tutodim. Amen, amen, menghadap sana, menghadap. Di hamu wakamanami inanami ruas di Huria nama dohoti par mingguon di garijaon songoni dohot marite live streaming. Hami sian parhubas ni Huriat tanama kubasi par minggot tasadarion. Pasahaton selamat hari Minggu madihita tuhat tama nama dongani do memasu-masu tasaluna. Horas